khe bung abo mnusu pap rao no tuikhouh nai hing khe, papi no tuikhouh nai hing khe samung tangmai ya bung. Krungha, Isor chounghoihmo ba khe ye. Aro baptisma bu la ha, sorgo nching ye tauthu dei khe Phola Kthar bikhlai phai bini sahka wo tha khe baphai. Baphai ha sing khe Isor kau rikhlai hoihmo saphai yag ou. Bo le aini bsala, onek khe ang khatungsouhmo se, bini kau nrao kthalai di, hing ye khorang souhphai ha na khe. Abo khe Jisu Khristo ni khorang khna ye bung no khathoinai rao suh le mukto ongmai nai mani khe ye Isor khulaumo ha na. Hei, abo dei khe tini yo pho, bo baptisma lamo Christian rao ni khe are are mani ya hing ye chung si re khe nang. Are ba khe sraha mondoli yo bulmai nai mang pho no thaoh ya. Sorgo souh ye chung krungmai naima samung. Chini thing yo achai ktal ongmo Isor malaimo ang tong ha. Are ba khe bo le tini Isor le aini raja bai mukto khe nai ha se hing ye simo no phnuhmai naima ni khe tini nuhmo ni, are khe ye khathoimo sakhouh se ha bo baptisma lamo le. Nuh yama le matom sing ye Isor ni phola bai khe skang chung malai ha. Malai pai ha sing khe Isor no khathoimo ni phnuhmo ni khe ye, nuhmo bai khe chung joto nuhmo bai khe ye brang baptisma bai khe phnuh mi chung si khe ye nang ou. Are ba khe ye, gboing mondoli rao le chung samai ya, chung Baptist rao le betha khe bo baptisma no chung kam khe la ou. Mai se baptisma le mukto ongnai le ong ya, mai se mukto ongpai ye, phola mukto ongpai ye, abo no phnuhmo ni samung hing ye chung si khe ye nang ou. Baptisma ni ortho daoh daoh le, ang Isor no mai ha, ang pho no Isor ni brouh ong ha, tini nching yo le ang bung no khui le tre mungha no pho ang Isor hing ye puse si ya hing ye chung kau kham khaimo, jo hing ye chung si khe ye nang ou. Are ma chini takhu rao pho, tini yo nching le, tini purthimbi yo sole nai gbangma tongnai, abo solemo no pho phaipeh nai mani khe Isor nrao bai pal tongnai, ba khe tini nching le ang Isor ni brouh ong ha, Isor bai pal ang tongnai ha, tre manoi le ang no nosto khe mai nai si ya, ang le Isor ni brouh se hing ye phnuhmo ni baptisma la nai khe ye samung tang hing ye tini silai na. Chini apa, baptisma ni program, baptisma lanai, ni Prabhu Isor, bo tui no se kha khe ye, oro Prabhu chini takhu baptisma lamo wo, Prabhu Isor brang ni chungmo joto pap no se khe ye, brang ni pap se sa, bo tui no kha khe phai di, oro Isor Probhu kchuther sorgo ni chini Apa. Tini yo nung chung no kau rimo dei khe ye, bo chini takhu khrouhtham rao, Probhu nini kau la ye nung no raja bai mukto khe nai yag khe ye tini bo somoi yo la ye, Probhu nung chung no kchaih khuinang nangmo dei khe ye baptisma ri nai khe ye Probhu chung baptisma rilai ja ou. Bo samung tangmo no Probhu sorgo ni chung no naikhlai ye chung no sikhruhkhlai tong ba kano di khakchangmo kauma chung sa ou. Amen. Bo somoi yo sorgo ni chini Apa bo baptisma lanai takhu khrouhtham rao pho, bo purthimbi yo Probhu tre dormo no mane si ya mani nung no mang khe brang pho si ye nuh ye, nung no mang khathoi ye, nung bai pal khe bo purthimbi rao kthang tong song thanngmai nai. Nung brao no asirbad ri di. Amen. Da solemo soitan sole brao sahka wo souhphai mai ou. Abo joto no Probhu nung chemsao ye, nung karbeing sao ye, nini baoh guati khe brao pho je ma tang souhmo dara wo purthimbi tang thanngmai nai. Phola bai tongkle tongchu bai asirbad ri ya jang tini thoi souhma sai ou. Tini bo sa brouh chung sikhruh tongnai rao, Probhu Isor brao khathoimo onek keling tongmo somoi yo, saphihnai ong ya mani nangkhruhnai kaham ongmai nai man khe chung no phung nangkhruh di. Amen. Tini bo samung tangmo, Probhu Isor nini chomokar tre, nini mmung tor bai lamo ni ukhum ongmai nai man khe ye, joto sahka asirbad dang kamri ti jani. Mpha, Bsala, Phola Kthar nangkhruh bai chubamo, Probhu Isor tang ching ye, omo souh ye, bo ching baptisma rimo brouh rao sahka, ching sahka tongphai nang si thou. Amen. Amen.